Imeddukal, timeddukal, imsefliden, timseflidin, ay anda ma tellam, ansuf yis-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ i umi neqqar Tahregt. Nekk d tameddakelt-nwen Linda, ameslay n wass-agi ad t-id-awiɣ ɣef lehdur n uqjam. Yiwwas deg yiwen wass, deg yiwet n taddart i d-yezgan ɣef idurar ɛlayen, tella yiwet n tmeṭṭut tḥemmel ad tmeslay ɣef medden. Tella d tin i yestewtiwen aṭas, tessawaḍ lexbarat i wiyaḍ, i xas akken ur llan ara d tidet. Ihi yiwwas tella tmeslay ɣef yiwet n temɣart yellan d taḥebbut. Tamɣart-agi d tasusamt, txeddem ala ayen yelhan i wiyaḍ. Ihi tameṭṭut-agi tmeslay fell-as ayen n diri d wayen ur nelli ara. Dɣa lexbar yewweḍ ɣer mkul axxam n taddart-nni. Kra n wussan ɣer zdat, tameṭṭut-agi tufa-d belli ayen tenna ɣef temɣart-agi d ayen ur nelli ara, yerna yesseḥzen aṭas tamɣart-agi. Ihi tendem deg wayen texdem, dɣa truḥ ɣer temɣart-agi, tenna-yas: "Di leɛnayet-im, a yemma tamɣart, suref-iyi. Atan meslayeɣ fell-am ayen ur nelli ara, tura atan ndemmeɣ ndama tameqqrant. Ini-yi-d acu zemreɣ ad xedmeɣ akken ad qeɛdeɣ ayen ɛewjeɣ." Tamɣart-agi tenna-yas: "Ruḥ azekka ṣṣbeḥ, aɣ-d ayaziḍ yeččuren, zlu-t, čenčew-it, tḍeggreḍ iferrawen-is deg ubrid, dɣa uɣal-d ɣur-i." Tameṭṭut-agi texdem akkenni. Azekka-nni, tebda teṭṭeggir iferrawen n uyaziḍ-agi, yiwen ɣer yiwen, deg ubrid-is mi tetteddu ɣer uxxam n temɣart-agi. Mi telḥeq ɣur-s, tenna-yas: "Atah ihi uyaziḍ-nni i yi-d-tessutreḍ. Inčew, ula d yiwen ifer ur d-iggri ara deg-s." Tenṭeq temɣart-nni, tenna: "Ihi tura, uɣal ɣer ubrid ansa i d-tekkiḍ, tjemɛeḍ-d iferrawen-nni n uyaziḍ-agi, tawiḍ-iyi-ten-id." Tameṭṭut-nni tuɣal ɣer ubrid ansa d-tekka. Tnuda aṭas akken ad d-taf iferrawen n uyaziḍ-nni. Maca ifut lḥal, acku iferrawen-nni iwwi-ten waḍu. Ihi tameṭṭut-agi tuɣal ɣer temɣart-nni, ifassen-is d ilmawen. Dɣa tenna-yas: "Suref-iyi a yemma tamɣart, iferrawen-nni n uyaziḍ-agi iwwi-ten akk waḍu." Tamɣart-nni tenna-yas: "Twalaḍ a yelli? Akka i teṭṭerru d win yettmeslayen ɣef medden. Ayen yenna uqemmuc, yewwi-t waḍu, ur tezmireḍ ara ad t-id-terreḍ. Ruḥ, surfeɣ-am, maca ur ttuɣal ara ad tmeslayeḍ ayen ur nelli ara ɣef wiyaḍ. Ur ttmeslay ara lehdur n usqijjem, acku ala ahuddu i tthuddun." Ihi tameṭṭut-nni tefhem belli ayen akken terreẓ ur tezmir ara ad tṣeggem, maca tura teṭṭaxer i ustewtew. Deg udlis n Lemtul, ixef 18, taseddart 7, ad nɣer: "Imi n umehbul d ssebba n twaɣit-is, lehdur-is d ticerket i terwiḥt-is." Twalam ay atmaten, a tisetmatin, d lewluf iseggasen ɣer deffir i yebda Yillu ittweṣṣi taxelqit-is akken ad beɛden ɣef lehdur n uqjam. Illu iḥemmel ara astewtew neɣ lehdur ɣef medden. Ḥadret, ma yella yusa-d yiwen ɣur-k akken ad k-d-imeslay ɣef medden ayen ur nelli ara, neɣ ad k-d-yini ayen n diri ɣef imdanen nniḍen, in-as xaṭi. Ur ttqbal ara ad tesleḍ ayen ay k-d-yini, acku ayenni atan ad ihudd amdan-nni ɣef wacu i d-tenniḍ lehdur n uqjam. Ayenni daɣen izmer ad k-ihudd ula d keččini. Aqjam izmir ara ad d-yawi ayen yelhan. Ḥadret ɣef wayen i yumi i tsellem, acku ayen ikeččmen tameẓẓuɣt ittɣimi deg wul, ittɣimi deg wallaɣ, isufuɣ-it-id uqemmuc. S imeslayen-agi i d-leḥqeɣ ɣer taggara n tedwilt n wass-agi. Ma yella tesɛam isteqsiyen, ur tettut ara, arut-aɣ-d ɣer tansa n l'email info@tamusni.org, am akken daɣen tzemrem ad aɣ-d-tafem di le site web www.tamusni.org. Sya ɣer ken-id-mlileɣ tikkelt nniḍen, qqimet di talwit ar tufat.